Ha kani ka por na ka liang ka yong nga kam uwi na ki member yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, pyndap ko ya nga da ka mynsiem kawa sñiawsih, wow yoo wa ha kani ka winter session ka yong i kawa man du chi sngi. Ha ka jingsakhiat lada pait katkam ka list yong ki business, kiwa em hadooh san tylli ki motion kiwa wanrah da ki member na ka liang ka opposition. Halor kani i na ka liang yong i kam ki member da kyrpad i ya u chairman wa u booh la kamon kamon toh ar sngi khnang wa u ye u pyndep ya ki jingkylli kiwa da booh i, wa hei jooh i por u yoh leh u yaklam rap niah hei yatoh wa kini ki motion kiwa wanrah da ki member. Hynrei ynne ka sngi da ka jingsñiawsih na ka liang ka yong nga kam uwi na ki member, nga tang kawi ka jingkylli leh ym yoh o u kylli hapoh ka dorbar ne. Neibhah nga da wanrah o hadooh ynru tylli ki jingkylli, hynrei tang kawi ka jingkylli leh ym yoh o u wanrah ynne ka sngi hapoh ka house. Ha ka jingsakhiat ka jingthmu yong i kam ki member yong ka District Council, hawa rah i ya ki jingkylli, ym mut iwa toh wa kwah i u torture, lane wa kwah i u thooh daw ya ki executive member, lane ki department waphær waphær kiwa em hapoh ka council ka yong i. Hynrei i kwah i wow yatei, kwah i u yakynrong, kwah i u yasñiawthooh lang kayi ka jingduna, kayi ki jingemkam hapoh ka council ka yong i. Ki jingkylli kiwa nga rah o ynne ka sngi toh kawa nyngkong hei yatoh wa ka khyndaw ka jiap. Na ka liang ka yong nga da kylli o na ka executive committee hadooh katno tylli ki khyndaw kiwa ka District Council man hok ko. Tæ ha kani ka jubab kawa e ki, wa lada ym yoh u kylli hapoh ka house, hynrei ha kani kawa da jubab ki ya nga, ha kani ka main question, toh em du ynru tylli donhi. Du ynru tylli donhi wa em. Kitæ toh ka main office building, campus heini ha Iawmusiang, ka MDC hostel ha Risasim, ka JHADC court building premises ha Risasim, ka Iawmusiang market ha Iawmusiang, ka Jaintia Dorbar ha New Hill, wa ka Iawmusiang ha Ladthadlaboh. Hynrei na ka liang ka yong nga, yaleh wa wanrah ya kani ka jingkylli, kwah o u yoh ya ka jingchia kawa tikna na ka yung dorbar, kamjooh na ka EC kawa katni, wa cheiwon wiar ki thaw yong ka District Council. Dang boon bha ki thaw yong ka District Council katkam wa tip i, hynrei ym em paw ki heini, lane ym em yoh iwa mih ki heini. Kam ka thaw wa em ha Khliehtyrshi, cheiwon lai ko? Ka thaw wa em ha Mihmyntdu, Salani Colony, chano lai ko? Katai ka thaw kawa ha Sabah Muswang, ymtoh ka yong ka District Council, wa ym em mih ko heini? Ka thaw ha Saphai, hapoh ka constituency yong nga, em ki thaw kiwa man ki yong ka District Council. Kini ki thaw, yaleh ym em mih ki heini ha ka jubab ya kani ka main question ka yong nga. Tæ neitæ daw kwah u tip wa kini ki thaw hadooh katni dang em kiwa ka council namo, da e ki cha kiwi tuan ki bru namo. Chooh chooh kawa pynartatien chooh chooh wa toh wa pan biang ma sa kawi ka jingkylli, wa toh wa jooh em hi ki thaw, lane jooh e hi ka District Council ya ki thaw yong ka cha ki bru samen. Ha ka jingkylli kawa wanrah o ha kani ka winter session ne, tæ ka jubab toh no. Hynrei kawa sñiaw phylla toh ha ka summer session da wanrah o ya kani ka jingkylli, ha kawa ki da ong ki heini wa em mo ym em mo ki thaw wa e cha ki bru paidbah lane cha ki seiñ bhalang. Heini da thoh ki kamni ha ka jubab ha kani ka summer session, ong ki, till date there are 132 building site allotted to various individuals and NGOs. Tæ pynyoo wa toh wa ka EC, kamjooh ka department concern yong ka council ka yong i, kawa toh u jubab ya kani ka jingkylli, ym em u jubab i da kawa toh rukom. Hynrei chu jubab jubor, chu jubab jubor justi wow pynyoo wa toh wa ki da jubab ki ya kani ka jingkylli. Lymkam tæ yaleh u yaphær wa ha ka sumar session, kawa man ha ka 24 tarik u July 2025, ong ki em hi haduh 132 tylli, katwa ha kani ka winter session man kawa man ynne ong ki ym em. Tæ halor kini nga sñiaw toh wa i kam ki member em i ka hok. Ho lada ym yoh i u pynpaw hapoh ka yung, hynrei chim i ya kani ka lad wa lyngba ki lad pathai khubor, wa ki paidbah yow tip ki ya kani ka jingsakhiat. Chuh chuh da bun, dang em chuh chibun ki jingkylli kiwa kylli ya, kiwa kwah i u tip ya ka jingsakhiat. Em leh ka jingkylli kiwa kylli ya, hei toh wa ki jait bru. Ngam tip o yaleh yoh o ya ka jubab ha kani ka main question ka yong nga, yaleh yoh o ya ka jubab kawa ya kani ka jubab yong nga da chah kyntait. Kawa ong o katno tylli ki jait bru kawa tipmit da ka District Council. Katno tylli ki jait bru kiwa tipmit da ka District Council, lane kitæ ki tribes kiwa hap hapoh ka Scheduled Tribes, kiwa tipmit da ka District Council. Ki heini, da thoh ki heini wa ya, the question is vague. Kawa mut da kyntait ya kani ka jingkylli ki yong nga. Kwah u tip, hawa yaleh Scheduled Tribe certificate ki khynnah katni, hap ki wow yoh ya ka recommendation letter napoh ka council. Neibynta wow pynsakhiat wa ki man ki ki Scheduled Tribe mo, lane ki na ha kano ka sub-tribe wan ki. Hynrei, chem wa neini katkam kani ka jingkylli, kawa ki da kyntait ki, wa ym tip ki, lane ym tip na ka yi ka daw, wa ym e ki ya kani ka jubab. Tæ halor kani ka nongrim na ka liang ka nga, pyndap ko ya nga da ka mynsiem kawa sñiawkhia. Wa lada kamni, ka council yong i, man ko ka council, ma ka yung dorbar yong i, hapoh ka council yong i, man ko kawa chu leh tang dep, lane kawa leh jubor. Tæ nga na ka liang nga da ka mynsiem kawa sñiawkhia, kyrpad o ya ki paidbah, wow pynpaw ki ya ka jingsñiawkhia halor kani ka bynta.